harapan saya ke depan Pak Saudi Astiati Teratai di Bajo ini dapat berkembang terus sampai kapanpun, dapat mengembangkan ilmu-ilmu dan tentunya nanti setelah siswa menjadi warga, harapan saya warga ini dapat berguna bagi masyarakat, bagi keluarga, bagi bangsa dan negara, tentunya juga nanti dapat mengamalkan ajaran SH Teratai dimanapun dia berada.